Taila anda sob se test hola ase de. Jungle te thakisile tu hui. Rasta te pani sob biji na na. Bhat kha khatam howa piche kina fall kore moi aji dikhai dibo bhal para. Raja marcha. Cherry tomato ase etu. Local la, ekdum organic la. Aru etu kekra la ase sabi toh. Taila anda sabi toh. Taila anda sob se test hola ase de. Rakhi dibo. Bas, kekra toh. Ajikali tel tel hoise toh. Bas. Bishi simple chutney. King chilli, tomato, cherry tomato sata ata dalise. Aro fish meat. Sabi. Etu dali dibo. Bas. Fish meat aro etu kekra logote milai dibi. Oh ho ho. Aji jungle te thakisile tu hui. Rasta te pani sob biji na na. Pani sob biji na rasta te ena buhi thakise toh moi. Dhuri na anise, jui la opor te olop taike gorom hobo dise ena hoina. Etiya chari di ase taike. Khai shuru nohoa ke chari de. De. Bye, ekta selfie. De, chari di ase de. Aji la item toh, etu bag kerela la pata. Etu khan sob chicken leg piece ase, smoke kuri dia la. Anda, wild banana flower. Aru etu nam kina koi English te najane de. Comment kuri dibi na, etu tita guti toh. Moi nam ekta diu de, bitter queen. Bitter queen. Ini kwa. Thik ase, shuru kuribo toh. Oh. Wow. Etu ase toh. Wah, moja de. Smoke kuri dia la na. Mangso sai de, osor te sai de. Bhal para paki na. Murgi mangso theng sukai dila. Etu moikhan khai sabo. Wow. Banana flower toh. Sukai dia la toh bone marrow nathake. Kamure time waste ase. Bhat kerela la khabole moja ase etu bi. Try kurina khabi sabi toh apni khan. Apni khan bishi manu comment kuribo de, moi jane ase. Kekra chutney banai time te anda dise na moi. Kunba toh etu, aya, kekra la bijan pura mari dise na koi. Ena nohoi de. Please, ena comment nakuribi. Smoke meat toh moikhan Naga manu he bishi khabole na. Chinese, Cambodia, Thailand, Vietnam khan bi khai na smoke kurina na hoile. Naga manu nishina eman sukhai na nakhai wala moi hisab toh. Comment kurina koi sabi de. Wow. I'm loving it. Tita guti. Moi toh etu khushi napai, moi etu khushi napai, ena nokoribo lage. Sob khabo lage, balance hobo na. Tenga, tita, jhal, sob khabo lage. Moi hisab toh, doctor nohoi, moi ene koa. Muk te khushi pa ekla khai thakile nohobo. Muk te khushi napa la jinis bi khabo lage. Ki jane pet te khushi thakibo pare ki jane na. Itu ke favorite bite tu ang koi. Bas. Jina kuru last te na. Moi dikhai dibo. Kina? Bhat kha khatam howa piche kina fold kure moi aji dikhai dibo. Bar bar. Poila dikhai dibo misa misi kena ase. Dhamali kura. Video sa karne bishi thanks. Sai thakibi. Sa karne bishi thanks de. Bye bye.